Mai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 54. Librami di mal hende, Señor. O Dios, salba mi pa bo nomber. Ku e poder ku bo tin sali pa mi. Dios, skucha mi orashon. Paga atenshon na mi palabranan. Stranheronan a lanta kontra di mi. Hende brutu ke kita mi bida. Nan no ta tene kuenta ku Dios. Mira, Dios ta mi ousilio, Señor ta sostené mi bida. Laga maldat di esnan ku ta lur mi kai riba nan mes kabes, pa bo fieldat destruí nan. Lo mi ofresé bo un sakrifisio boluntario, i lo mi alabá bo nòmber. Sí, Señor, pasobra E ta bon. El a saká mi for di den pèrtá. Ku gusto mi wowo a mira kon mi enemigunan a kai. Salmo 54 ta un salmo di liberashon. Anto nos por tin e siguransa ku ora nos pidi Dios pa liberá, E ta liberá. Manera bo san sa tin tres kos ku Dios ta hasi, E ta salba, E ta sana, E ta liberá. El a krea kaba. Esei tambe ta algu ku e ta hasi, pero esei el a krea kaba. El a krea un bunita universo pa mata, animal i hende biba riba dje, i tambe pa su solo, luna, streanan, laman i tera por ta riba dje. Banda di esaki, e ora ei e ta liberá. Anto e ta liberá nos for di kosnan ku ta malu, for di spiritunan ku ta malu, for di demoñonan ku ta malu, for di visionan, pensamentunan robes, akshonnan robes, for di hendenan ku ta nos enemigu, hendenan ku ta skohe pa hasi nos malu. E ta liberá nos for di esaki. Pero nos tin ku pidi. I mas nos pidi, mas e liberashon ta bira real den nos bida. Anto, banda di esaki nos por tin sigur, pasobra Hesus a muri na e krus pa kada un di nos haña salbashon. I dor di e salbashon aki, sanashon ta kana kuné, liberashon ta kana kuné. Pasobra e tres kosnan aki ta kana huntu, ta Dios por hasi nan posibel. Anto dor di esaki nos mester sa e ora ei ku bou di un situashon di opreshon, bou di un situashon di depreshon, bou di un situashon den kua hende ta papia òf a papia algu i a hinka kosnan den nos mente, nos por ta librá di esakinan. Pero bo mester ke. Anto bo kurason mester ta mas i mas habrí pa Dios, pa asina Dios su spiritu santu i su bèrdat por penetrá den bo. Anto asina ei e ta liberá bo i e ta kibra tur e kadenanan ku bo ta atá na dje pa ku skuridat. E ta algu real. Hopi bia nos ta bisa nos ke mete ku e tipo di kosnan aki, nos no ke sa òf nos no ke tende, nos no ke skucha, nos ta nan èng, nos tin un tiki miedu. Pero ta netamente e kosnan aki ta liberá nos. Anto tin bia ora nos ta sinti den nos kurpa ku kosnan ta stanká òf den nos espíritu ku kosnan ta stanká, den bida kosnan ta stanká, kosnan no ta kana manera mester ta, nos no ta desaroyá, nos no ta prosperá. Ta pasobra tin un kaminda ku un espíritu di skuridat i espíritu malu ta bezig ta oprimiendo nos i ta bezig ta trèk nos abou. Awor spiritu no tin forma, pero hende si tin forma, bestia tin forma, mata tin forma, edificionan tin forma. Y un spiritu hopi bia ta busca un persona of un bestia of un mata of un edificio pa e por rondia y biba den. Anto nos no mester permiti esaki sosode, pasobra nos sa cu Dios ta e unico Dios cu ta salba, sana, liberá i krea. E ta krea algu nobo den nos. I ta p'esei nos kurasonnan mester ta habrí sufisientemente pa e spiritu santu di Dios por bin biba den nos, p'e por move den nos i p'e por transformá den nos. Bo tin diferente punto di bista for di kua bo por wak sierto situashonnan, pero semper wak e situashon di e parti di Dios. Nunka no habri portalnan i portanan pa e spiritunan malbado òf ku bo no sa ku kua spiritu bo ta bezig kuné. Si bo ta bezig den Dios ku Dios, ku Dios protehá bo i Dios guia bo, ta huntu ku Dios di bèrdat. Anto no kana den dos kaminda. Pasobra ora bo kana den dos kaminda, bo no sa ta ku kua bo ta baila, kua spiritu bo ta baila, kua spiritu bo ta aktua i den kua spiritu bo ta krea i hasi i disidí i desaroyá. Ta p'esei e ta importante pa bo keda fiel na Dios, keda n'e banda di Dios, anto pa Dios por lucha pa bo den e realme spiritual. Dios bendishoná bo i enjoy the journey.